Kacarita. Kancit rauh jogor maning. Né mangkin nglantur caritayang titiang, indik iket-iketan satua, di sada kala mangkin Ida Sang Hyang Jogor Manik. Ida Sang Suratma. Saha kasarengin duk punika ring Ida Sang Suratma. Kala ngadang Dina kalaning Ida nambakin utawi ngadang wit saking ungkurné mangkin baosang titiang. Sané prasida nyarengin duk punika wateking cikrabala durakalané punika. Ngelorang beras. Masuang munyi. Sadewa Ratu Agung, nyerit wateking cikrabala rauhing durakala ngamedalang bebaos. Apa alih celapat, celapat. Nah, né tepadok atma makejang. Apa ané gumanti saratang? Bani punya celapat, celapat. Yai atma liwat. Maka jatin anaké buka ibu atma, ané mula madasar punggung utawi madasar kungkung. Sang Prabu Puput pangadang Cikrabala tan dumadé ngawis Ida Sang Prabu ngruntuhang pawecana. Titiang. atma. Mapidaweg titiang Ratu, Ratu Sang Jawara Manik utawi Sang Suratma. Wayaktian titiang wantah manusa matah, mangkin tangkil. Sang Pandita. Pun mangkin titiangé ngayuwakti wantah ngiringang Ida Singgih Pranda. Atur Ida Narapati. Samangkana. Dina kalaning Ida Sang Prabu ngruntuhang pawacana madasar antuk ayun daya, né mangkin baosang titiang. Ya karmane mojang. Diwau kadi sapunika tan dumade malih Sang Jawara Manik ngruntuhang baos. Yaning kéto déwa yukti. Uduh déwa, déwa Sang Maraga Atma, yén tuah pisaja akita nyén unduk pidadak Ida. Lawaning déwa tumon. Né jani sandang patut ajak anaké buka gelah, I Déwa nyarengin. Inggih praya. Matujuh. Wantah misadia, misadia anaké buka gelah bakal nuntunan anggan palungguh Ratu. Yang inara sampun ngantosang. Duaning pragayang Ida Sang Hyang Indra mawi saking sué nyantos, nyantosang. Lautang déwa. Lumaku. Sang Prabu Nyiwa. Nglautang, nglautang mamargi Palungguh Cokor Déwa. Janaka warna maring jalan sampun prapta. Nénten ja baosang titiang pamargin Idané, lis caritayang titiang, sampun prasida rauh napak né mangkin. Maring Indra Loka Puri. Napak rauh né mangkin Ida ring purin Ida Sang Hyang Indra. Luwih asri. Mahutama. Duh, pedabang déwa jiwa. Duh, pedabang. Né mangkin gelis caritayang titiang, tangkil ring linggih Ida Sang Hyang Indra né mangkin.